Baczność, sztandar szkoły prowadzić. Jeszcze Polska nie zginęła, póki my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą obierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski. Za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Stropiły się wiosennym kwieciem nasze pola i łąki zielone, pieśnią swą radosną beztroską rozśpiewał się w górze skowronek. Pachnie ziemią wonią polnych kwiatów, cała zielenią spowita, sztandarami biało-czerwonymi umaiła się Rzeczpospolita. 3 maja wojsko idzie drogą, aż ulice od ich kroków brzy. 3 maja łopoczą sztandary, idzie wojsko 1, 2, 3. Niech żyje majowa rocznica, woła z dziećmi radośnie Grześ Mały. Sztandar na wietrze dumnie powiewa, a na nim tuci przygotowywano w tajemnicy. Do spisku należeli król Stanisław August Poniatowski, Ignacy Potocki, Adam Czartoryjski, Stanisław Małachowski i Hugo Kołłątaj. Spiskowcy wyznaczyli 3 maja na dzień zamachu stanu. Tego dnia już od rana plac zamkowy i zamek były ośrodkiem politycznej mobilizacji. Kołłątaj pobudził mieszczan warszawskich, którzy tłumnie zgromadzili się koło Zamku Królewskiego i dostępu do niego bronili głośno, wołając: Wiwat Królewski! Mają trąby, hej, wesele, patrzaj Polsko, święty dzień. Dzisiaj do twych stóp się ściele, niech więc smutki idą w cień. Grają trąby, dzwonią dzwony, radość dziś napełnia kraj. W Polsce wielkiej odrodzonej, wiwat, wiwat trzeci. Zaczęła się słynna sesja. Tego dnia na sali obrad znalazło się 110 zwolenników konstytucji i 72 przeciwników. Tekst konstytucji odczytał marszałek i wezwał do głosowania. Odpowiednio wystawione depesze z zagranicy wywołały wrażenie, że Polsce grozi nowy rozbiór. Wtedy król oświadczył, że jedyny ratunek widzi w przyjęciu ustawy rządowej. Na sali zapanowała cisza. Przerwał ją poseł Suchorzewski, który krzyczał, rozdzierał szaty, zaklinał się na Boga Wszechmogącego, padał na kolana i groził. Mimo takich protestów Izba przyjęła ustawę. Włosów promienie związał misternie wstążką czerwoną. Po słońca smuszkach, na lekkich nóżkach, zbiegł z piosenką do nas. Fiołki, sasanki, kaczeńców wianki przyniósł w ramionach.
Zieleń i błękit, trele piosenki rozsypał szczodrze. Jakże z tym majem, prześlicznym majem, było nam dobrze. Uwolniono od przemocy magnatów i liberą weto, które obezwładniało przez las górą sto. Normalne prace ustawodawcze i kontrole Sejmu. Do Izby Poselskiej weszło choć jedynie z głosem doradczym 24 przedstawicieli wioski. Wprowadzono zmiany w położeniu miast i mieszczan, nadano im prawa, jakie przysługiwały dotąd szlachcie za sensus, czyniąc tam posiadanie. Chłopom zapewniono bliżej jeszcze wuszczarz, nieokreśloną opiekę prawa i rządu krajowego. Że kiedyś dzieciom broniono polskich pacierzy, że się po polsku czytać uczono po kryjomu, że tylko w domu i bardzo ostrożnie o historii polskiej mówić było można. Podziękujemy naszym przodkom za podjęty przed laty wysiłek naprawy Rzeczypospolitej i uczynienia z naszej ojczyzny państwa nowoczesnego. Jakże jesteśmy szczęśliwi, dziś my polskie dzieci w wolnym, urodzonym kraju, jakże dziś nam biały orzeł świeci w dniu 3 maja. Dziś w Polsce naród cały świeci ten dzień radosny, dzień wolności i chwały świętowiązki. Majocznica pięknych serc, majocznica wielkich myśli. Tych, co dawno przeminęli, hołd składają ci, co przyszli. Choć dawno minął wiek, dawne hasła się zmieniły. Orzeł począł nowy bieg, lecz w przyszłości czerpał siły. Brzmi polonez 3 maja, skoczne dźwięki radością oddychają, radością słupują. Dziewki chcą tańczyć, chłopcy w miejscu nie dostoją, lecz starców myśli z dźwiękiem przeszłość uniosły. Owe lata szczęśliwe, gdy senat i posły po dniu 3 maja w retuszowej sali.